Itu pempek dos yang itu ya? Nah, tuh dak pakai ikan. Coba dulu. Satu. Ini yang ini. Hah? Itu lebih enak? Iya. Nah, ini ya. Beda orang, beda. Enak, coba, Bu. Ibu lagi makan pempek dos. Pempek panggang ini. Lemak dak, Bu? Lemak. Lemak. Nah, ini pempek. Ini pempek ikan. Nah, ikan. Nah, ini pempek ikan nih, cantik-cantik. Berapo, Cek, sikok? Nah, 3,5, murah dia jualnya. Enak, enak. Enak. Nah, ada pisang rebus. Iya. Ada nasi Hainan, Cek. Apa, Cek? Tuh, kue-kue ada klepon. Nah, ini wingko ya. Cek, apa kabar, Cek? Apa kabar? Wah, lamo dak ketemu Cece. Sebentar ya. Iya, siapa itu? Anu, Cek, kue kito banyak. Alhamdulillah. Iya, ajak ibuku nah, dak tahu nak beli apa. Ih, donatnya mini-mini nian ya. Donat lemak ini. Lemak ya? Enak itu. Habis galo donatnya. Iya, iya. Nah, di sini pun ada pempek dos. Nah, ini martabak nih, martabak kentang Palembang enak. Nah, ini pempek kulit. Nah, Ibu nak beli apa? Iyo. Dia ni sudah makan mie ate tadi. Ah, ini kan buat ngemil-ngemil. Nah, di sini ya. Alhamdulillah. Tuh, ibu lagi milih-milih. Mana? Ini apa namanya? Oh, choipan. Iya, lupa.